Bismillahirrahmanirrahim. Suratul As-Sajdah utawi iku surat As-Sajdah. Waktu sama lanten alami apa surat As-Sajdah. Suratul Mudajjih. Surat Mudajjih. Makiyatun iku kang bangsa Mekah inda aktarihim ing dalam wal akake para ulama tafsir. Wa hiya utawi surat As-Sajdah iku tis'un wa ishruna sangalikur apane ayatan ayatnya. Jadi surat As-Sajdah itu masuk kategori surat Makkiyah ya. Kemudian jumlah ayatnya ada 29. Wasitamiatin lan 600 wa tamanuna lan 80 apane kalimate wa alfun lan 1000 wa khamsamiatin lan 500 wa tamaniyata asyara lan 18 apane harfan huruf ingkang wonten surat As-Sajdah niku jumlahe ana 1518 huruf. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna iftarah bal huwal haqqu min rabbik litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyam. Thumma istawa 'alal 'arsyi ma lakum min dunihi min waliyyin wa la syafi'. Afala tatadhakkarun. Ini aku nek pakai almonama tengon. Ayo buat Alif Lam Mim. Utawi iku Alif Lam Mim. Utawi Alif Lam Mim iku tanzilul kitab. Diturunaken kitab
la raiba fi hale ora ana keraguan iku maujud fihi ing dalam iki kitab mir rabbil alamin saking pangerane wong alam kabeh. Saya pernah kumpulan waktu tahun 2004 di Hotel Serumi Bogor, Indonesia Barat. Itu diundang 20 kiai dari Jawa Timur 3 orang, dari Jawa Tengah 3, dari Jawa Timur itu Sidoarjo, kemudian Surabaya, Indonesia, kemudian Lirboyo. Dari Jawa Tengah Pati, Demak, Brebes. Kebetulan saya dari Brebes. Jawa Barat 3, Ketua MUI dari Bandung, kemudian Kiai dari Indramayu, satunya anak buahnya Hakim dari Banten 2, Tubagus Sri Ali, dan Ketua MUI dari Jakarta DKI itu satu orang di Markus Amin ya. Kemudian dari Aceh 2, Sumatera Selatan, Sumatera Utara, Sumatera Barat, Jambi, yaitu dalam permasalahan membahas tentang reproduksi remaja, HIV, narkoba, dan KB. Ya, BKKBN pusat kerjasama dengan CTO Cairo Technical Office, yaitu dari Mesir. Yang datang pakar tafsirnya itu Syekh Muhammad Ibrahim Al-Jayushi, itu ahli tafsir. Kemudian yang ahli fikihnya Syekh Muhammad Ibrahim, Profesor Dr. Muhammad Ibrahim Al-Jayushi, ahli kesehatan Profesor Dr. Musyiro. Kalau dari Indonesia itu Profesor Dr. Nazaruddin Umar ya, narasumbernya. Kemudian Ketua BKKBN pusat pada waktu itu. Pas membahas KB, Profesor Dr. Nazaruddin Umar niku ngendika kaya ngene, kiai-kiai semua diundang ke sini adalah untuk menjadi tutor KB. Jadi apa itu ada 10 pokok untuk membentuk satu keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Itu setiap keluarga harus memahami tentang pokok-pokok akil. Pertama, pokok akil pertama itu adalah pemahaman agama. Nah, kiai ini karena akan menjadi tutor, ini harus betul-betul paham tentang agama. Lalu beliau itu mengajukan 2 pertanyaan. Yaitu ini ada 2 pertanyaan, bahwa kalamullah itu ada yang disebut kalam nafsi atau kalam qadim yang bighairi shawt bighairi harfin, tanpa huruf, tanpa suara. Nah, kalam yang kedua adalah kalam lafzi, yaitu Al-Quran yang di bumi ini ada huruf,
ada suara. Ini lagi jelaskan la raiba fi masalahnya. Biasa pada umumnya para akademis, profesor, kalau dia masih ada ganjalan dalam hati, biasanya dilempar pada orang lain untuk menemukan satu jawaban yang ada di otaknya sendiri. Pertanyaannya, kalau kalamullah itu ada kalam nafsi, kemudian di bumi adalah kalam lafzi yang ada huruf, ada suara, sedangkan kalam nafsi tanpa huruf, tanpa suara. Siapa yang menerjemahkan dari kalam nafsi ke kalam lafzi? Apakah malaikat Jibril ketika menerima wahyu dari Allah, ataukah kanjeng Nabi Muhammad ketika menerima wahyu dari malaikat Jibril? Satu. Yang kedua, ataukah Al-Quran itu ikut bahasa Arab? Kata Profesor Nazaruddin Umar tahun 2004 di Hotel Seruni, itu pertanyaannya begitu. Karena di dalam kitab Al-Jalmud, syarahnya kitab Taurat, kata Profesor Nazaruddin Umar, saya punya kitabnya, ada 45 jilid. Waktu saya kuliah di Oxford University, syarahnya kitab Taurat itu namanya Al-Jalmud. Itu ada 45 jilid. Di sana dijelaskan bahwa bahasa Arab itu sudah digunakan oleh kabilah Arab 3000 tahun sebelum Masehi, yaitu waktu zaman Nabi Allah Ibrahim. Di bagian utara, yaitu di daerah Yathrib, Madinah, ada 300 kabilah besar yang menggunakan bahasa Arab yang fushah. Sementara bagian selatan di Mekah ada 30 kabilah kecil yang menggunakan bahasa Arab yang rodilah, kasar. Apakah Al-Quran itu ikut bahasa Arab? Kayak gitu. Jadi pertanyaan ada dua. Kiai-kiai marah, terutama dari Sumatera Utara, ya. Yang menjawab itu 6 orang yang menanggapi. Watanya kata Kiai, Prof, ini pertanyaan yang menggoncangkan iman ini, Prof, katanya begitu. Akhirnya nggak bisa berjawab, saya ngacung. Ya, angkat tangan. Ya Prof, ya sebutkan nama Haji Said Abdurrahman, Prof. Ya. Dari pesantren Al-Munawwaroh, Sengon, Tanjung Brebes, Jawa Tengah. Silahkan Kiai, saya bilang. Akan tetapi sebelum saya menjawab, saya mohon Prof mau bertanya pada Prof dulu. Untuk menjawab pertanyaan Prof itu harus ada kerangka dasar, fondasi. Apakah kerangka dasar atau fondasi jawaban saya dengan dasar Al-Quran atau Alkitab Allah, baik Taurat, Zabur, Injil maupun Al-Quran, itu boleh? Boleh, silahkan. Terima kasih Prof. Kedua Prof, untuk menjawab pertanyaan Prof, saya akan menggunakan dasar hadis baik dari kanjeng Nabi Muhammad atau nabi-nabi yang lain. Boleh? Boleh, terima kasih. Yang ketiga Prof, apakah boleh untuk fondasi jawaban saya terhadap pertanyaan Prof itu dengan ijma'nya para ulama atau sahabat? Boleh, terima kasih. Yang keempat Prof, apakah boleh kerangka dasar untuk menjawab pertanyaan Prof itu dengan qiyas atau analogi? Boleh, terima kasih Prof. Untuk menjawab pertanyaan Prof, saya awal menggunakan dasar analogi atau qiyas. Kalau boleh saya kiaskan, laptopnya Prof itu bagaikan kalam nafsi. Artinya di dalam laptop itu tidak ada huruf, tidak ada suara. Tergantung pemiliknya mendisketkan satu redaksional itu dengan bahasa apa. Kalau Prof mendisketkan, memasukkan bahasa ke laptop Prof itu dengan
bahasa Inggris, maka ketika diklik di layar akan terpantul satu redaksional berbahasa Inggris. Jika dibaca ada suara dan ada huruf. Ketika Prof mendisketkannya itu bahasa Arab, maka ketika diklik akan terpantul satu redaksional berbahasa Arab. Jika dibaca ada suara. Jadi kalam lafzi yang di muka bumi ini tidak ada yang menerjemahkan, enggak malaikat Jibril, enggak kanjeng Nabi. Tapi ketika Allah sudah mengatakan inna auhayna ilaika Qur'anan Arabiyya, bahasa elektroniknya itu klik, bahasa Al-Qur'annya inna auhayna. Ketika Allah sudah mengatakan inna auhayna, itu sudah diklik oleh Allah dari kalam nafsi, maka tampaklah kalam lafzi di muka bumi ini pada hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalam lafzi yang ada di bumi ini adalah pantulan dari kalam nafsi. Dan Al-Quran tidak ikut bahasa Arab. Allah tahu dalam Al-Quran, wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Tidak sekali-kali aku utus seorang rasul kecuali menyesuaikan kalam kaumnya. Contoh kitab Taurat bahasa Ibrani, ya, bahasa Armenia, ya kan? Loh, andaikan dulu Rasulullah itu ada di Indonesia, mungkin Al-Quran akan berbahasa Indonesia. Karena menyesuaikan kaum. Wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Profesor Nazaruddin Umar enggak bisa bantah sama sekali. Disinilah sebab kalau dijawab malaikat Jibril yang terjemahkan, nanti akan timbul pertanyaan baru. Apakah betul terjemahannya malaikat Jibril? Ya tahu? Kalau yang kanjeng Nabi yang terjemahkan, pertanyaan pun akan sama, akan mengeluarkan pertanyaan baru. Apakah betul pas terjemahannya Muhammad? Gitu loh. Maka bahwasanya Al-Quran kalam lafzi di muka bumi ini adalah pantulan dari kalam nafsi. Ketika Allah sudah dawuh inna auhayna ilaika Qur'anan Arabiyya. Nah, paham ya? Banyak orang-orang orientalis yang untuk mencuci otaknya orang muslim agar ragu terhadap keberadaan wahyu Allah berupa Al-Quran, ya, dengan pertanyaan-pertanyaan yang seakan-akan itu tidak bisa dipecahkan. Paham ya? Ya itu. Oh, saya pernah ada ketua Depok Brebes, dosen IAIN Purwokerto, ditanya oleh mahasiswa Al-Quran, katanya sudah tidak relevan lagi, ya, yang inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun, ya, kami menurunkan Al-Quran dan kamilah yang menjaga Al-Quran itu. Menjaganya gimana? Sekarang ada YouTube, ada Google, ada apa, nanti dirubah, mana kita tahu. Allah itu bahasanya inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Artinya ada satu proses. Al-Quran itu adalah kalam yang suci, yang memiliki adalah zat yang maha suci, yang menyampaikan adalah makhluk-makhluk Allah yang suci. Maka secara ilmu kimia sesuatu akan bisa menyatu ketika molekul atom itu sejenis. Artinya Al-Quran itu akan menyatu pada hati-hatinya para hafidhin hafidhat yang suci-suci. Allah akan menempelkan Al-Quran pada hafidhin hafidhat. Biar di Google dirubah bagaimanapun, di YouTube dirubah bagaimanapun, ketika Allah menugaskan petugas hafidhin hafidhat, dicocokkan, wah ini dirubah, pasti ketahuan. Pernah dulu tahun 90-an Israel mengirim Quran, ya, satu kontainer ke Indonesia bantuan Al-Quran. Ternyata setelah
dicocokkan dengan para hafizin hafizat, itu ada perubahan-perubahan dari satu kalimat, potongan kalimat dan lain sebagainya. Akhirnya dibakarlah itu Quran dari Israel. Dijaga oleh Allah. Allah menjaga dengan menugaskan petugas-petugas Allah yang jiwanya bersih. Paham? Jadi enggak angel. Tergantung kita lihat sesuatu itu harus dari beberapa sudut secara filosofis. Makanya Al-Quran menjelaskan wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzab. Melihat sesuatu minimal dari 3 sudut untuk mendekati kebenaran. Bon. Jadi alif lam mim tanzilul kitabi la raiba fihi mir rabbil alamin. Betul-betul dari Allah Subhanahu, enggak ada yang diragukan sama sekali. Tanzilun maka lafaz tanzil iku khobarun, dadi khobar an alif lam mim, saking lafaz alif lam mim. Hadis suratu utawi iki surat al musammatu kang wis den arane al alif lam mim kelawan aran alif lam mim iku munazzalul kitabi, kitab kang den turunaken. Hasilnya Alkitabul Munazzal niki idhofah kolam ya, kanggo di kolam mudhof dipidana mudhof ilahnya dibakang mudhof untuk ngringkes membuang al. Munazzalul kitab, kitab kang wis den turunaken ya. Wa la raiba fi utilafat la raiba fi iku halun ya, kedudukannya ya, kedudukannya profet jadi hal sing lafaz apa minal kitab, saking lafaz kitab ya. Wa min rabbi min rabbil alamin, utilafat min rabbil alamin iku muta'alliqun kang berta'alluq bitanzil kelawan tanzil. Niki tanzilul kitab di para ulama maknanya munazzalul kitab, namine majaz mursal min itlaqil masdar ila ghairi ma huwa lahu, ila ghairi ma huwa lahu, nyandarakan atau menuliskan bentuk masdar ya min istilahil masdar ila ma maring mana huwa kang utawi masdar iku lahu kada makna. Jadi namanya majaz mursal min itlaqil masdar ila ghairi ma huwa lahu, nulisaken lafaz masdar tapi maknanya dudu masdar, maknanya isim munazzalul kitab. Tunggu mulane are wong pengen menguasai kitab ya bukan hanya nahwu sorof mawon, balaghah harus menguasai ya, dimana dalam kitab balaghah niku ada tasbih, ada badi', ada bayan, ada ma'ani ya, manteknya juga harus menguasai. Bon. Am yaquluna am yaquluna anata podo ngomong sopo wong kafir Mekah iftarahu gawe-gawe omong sapa Muhammad hu ing iki Quran. Apakah mereka kemudian akan berkata Muhammad bikin-bikin omong? Bal ayaqulu balik anata ngomong sapa kufaru makata wong kafir Mekah. Apa omongane wong kafir Mekah? Ikhtalaqo gawe-gawe sapa Muhammad dan Muhammad
Al-Qur'ana ing Al-Qur'an min tilqa'i nafsi medal saking nafsu Muhammad. Tapi kalau sudah la raiba fi. Bal huwal haqqu mir rabbik. Bal huwa balik utawi Al-Qur'an Alkitab iku al-haqqu kang hak. Mir rabbika kang temurun saking pangerane sira Muhammad. Ai balil Qur'an balik uti Qur'an wa ya Qur'an iku asabitu kang wis ditetepaken mir rabbika saking pangerane sira. Asabit isim fa'il bimakna isim maf'ul. Wa jazmu salafan asabitu kang tetep opo al atau kang ditetepaken opo al mir rabbika saking pangerane sira. Nazala tegese temurun bihi kelawan gawa Quran sapa Jibrilu malaikat Jibril alaika ing atase sira Muhammad. La jumlah nazala bihi Jibril alaika iki jumlah tafsiriyah, jumlah tafsiriyah nafsiri as-sabit mir rabbik. Ya, nafsiri kata-kata as-sabitu mir rabbik, ya, dijelaskan ditafsiri jumlah tafsirnya ay nazala bihi Jibrilu alaik. Jibril telah menurunkan Al-Qur'an padamu Muhammad. Apa sih bisane Quran diturunkan marang konfirmasi Muhammad? Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Bisane Allah nurunakan Al-Qur'an melalui malaikat Jibril marang awakmu Muhammad litunzira drapun yen toh aweh piweden aweh memperingatkan sapa sira Muhammad qauman ing sijine kaum atahum kang urung pernah tekahum ing kaum sapa min nadhirin, ya, wong-wong kang aweh piweden min qablika kang saking sadurunge sira. Nang kene ana tambahan min karena makna fi. Nah, biasane cara wong ahli balaghah ziyadatul harfi tadullu ala taqwiyah. Nambahi huruf itu untuk menunjukkan kuatnya makna redaksional yang dimaksud. Gitu loh. Artinya agar engkau memperingatkan satu kaum yang sungguh belum pernah datang pada mereka sebelum kamu, orang yang memberi peringatan itu. Apa tujuannya? Tujuannya la'allahum yahtadun. Itu saking melase Gusti Allah. Amarga nang Mekah niku durung pernah ana rasul. Nggih mboten? Nabi Isa diutus nang daerah Eropa. Ya. Nang daerah Israel langsung mau Eropa. Nabi Musa tujuannya maring Mesir, ya bener. Nabi Ibrahim nang daerah Syam, ya. Orang-orang Persia. Mekah durung ana. Nabi akhir zaman itu di Mekah. Maka Al-Quran menjelaskan litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Apa tujuannya? La'allahum yahtadun. Nah niku. Elikai tu khawifa. Drapun yen toh aweh piweden sapa sira Muhammad bil Qur'ani lawan Al-Qur'an kauman ing siji kaum lam yaktihim kang durung pernah teka ing iki kaum sapa rasulun rasul
mukhawifun kang awe piweden qablaka ing dalem sadurunge sira. Tujuane rojian ale arep-arep ya, diharapkan rojal ale diharapkan sapa antasira li tidaihim kanggo paring hidayah ing kaum dengan tujuan agar engkau bisa memberikan petunjuk pada kaum Mekah tadi. Rabbil alamin ku siapa? Lalapat Rabbil alamin niki nafsiri Rabbil alamin. Allahilladzi, ana yang baca Allahilladzi, ada yang baca Allahulladzi khalaqas samawati. Nang Al-Qur'an Allahilladzi. Allah yaiku Allah, sing aran Rabbil alamin iku Allah. Alladzi khalaqa, sifat sing paling jelas nang kotake menungsa. Maka untuk bukti bahwa adanya Allah yang wajib disembah oleh makhluknya adalah zat yang telah menciptakan. Kalau khalaqa niku ya ndamel sadurunge anak contohe. Kalau ja'ala ndamel tapi wis ana contoh sing digawe. Kalau khalaqa lafadz khalaqa itu menjadikan sesuatu yang belum diciptakan. Yo, kurang ana contoh sing wis digawe kurung niku khalaqa. Kalau ja'ala ndamel tapi wis ana sing digawe dhisik. Ya, gawe kiye apa ada. Allah menciptakan langit yang belum pernah diciptakan Allah. Ndamel. Bisa lah contohnya lah apa? Lah kasih digawe. Alladzi khalaqu kang damel sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit wal arda lan ing bumi wa malan barang makhluk bainahuma kang antarane langit lan bumi waktune pira bisittati ayamin ing dalem 6 pira-pira dina. Lah awaluha utawi kapitane ayam iku ahad dina ahad wa akhiruha utawi akhir ayam iku jum'atun dina jum. Allah menciptakan alam bumi ke dina ahad mulanya ngerawak pantani bagusnya nanam niku dina ahad adem akhirnya Jumat ahad kawitane 6 dina ahad Selasa Rabu Kamis Jumat. Semastawa maka kari-kari nuju. Awas istiwa di sini para ahli tauhid kudu manggon ya nejo istawa nejo. Semastawa maka kari-kari nejo sapa wa alal arsy ing atase gawe arsy. Gawe langit bumi diciptakaken kan bumi niki min itlaqil juz wa iradatil kul. Artinya isine langit ya apa baik bumi, matahari, rembulan, planet, bintang apa baik itu ada di dalam langit pertama. Saya kemarin sudah menjelaskan langit pertama ada di dalam langit kedua ada di dalam langit ketiga dan seterusnya sampai langit ketujuh. Setelah langit ketujuh diciptakan summastawa. Kalau summa itu ataf faedah summa nang kitab Mu'min Labib spesifik ilmu ma'ani nang balaghah niku faedah niku listarohi wa tartib, ada tenggang waktu dan runtut. Prapat gawe langit karo isine bumi
lekane gawe arsy tsumma istaqama moko kare-kare istiqamah sapa Allah Gusti Allah ala mulkihi ing atase keratone Allah wa tasarrufa lan mentasarrufkan sapa Allah fihi ing dalam keratone tasarrufan kelawan tasarruf taman kang sempurna. Wal arsy utai arsy iku maujudun wis dimujudaken qabla samawati wal ardi sadurunge anane langit lan bumi. Arsy niku satu simbol singgasana kekuasaane Allah, simbol kebesaran Allah, simbol kebesaran Allah. Pun malakum min dunihi min waliyyin wala syafi' afala tatadzakkarun malakum orana iku kadosir kabeh ya ahla Makkah penduduk Mekah min dunihi saking saliyane Allah min ghairillah saking saliyane Allah ya min waliin utawi ya kang bakal nulungi qaribin tegese kang bakal nulungi kang marek kang marek yan fa'ukum kang paring manfaat sapa qaribkum ing sira kabeh wala syafi'in lan ora ana wong kang bisa nyafaati yan suruh kang nulungi sapa syafi'kum ing sira kabeh min adzabillah saking adzabe Allah angger kon tuli ora nurut nang Gusti Allah jan Gusti Allah ora gelem nyembah Allah bagi kalian enggak ada selain Allah yang bisa menolongmu yang bisa memberikan manfaatmu enggak ada yang mau menolongmu untuk menyelamatkan kalian dari azab Allah, enggak ada. Oleh karena itu fa'ibadatukum maka utai nyembah sira kabeh li hadil asnami maring iki pira-pira berhala iku dhai'atun kesia-sia lahum orana utawi berhala iku khaliqukum kang gawe ing sira kabeh wala nasirukum lan ora kang bakal nulungi sira kabeh. Coba renung pikirane berhala orang bakal menyembah berhala kesia-sia. Mereka tidak akan mampu menciptakan kalian, mereka tidak akan mampu menolong kalian kelak di akhirat. Afala tatadzakkarun anatah maka ora podo merenung sapa sira kabeh atas tami'una anatah podo gelem amrih ngrungokaken sapa sira kabeh hadhil mawa'idho ing iki pira-pira pitutur fala tatadzakkarun maka ora gelem pada merenung sapa sira kabeh ya. Artinya apakah kalian tidak mau mendengarkan pitutur Allah iki kemudian sehingga kalian tidak mau merenung alam semesta ini. Pun sifat Allah bagaimana? Allah menciptakan alam semesta lalu Allah menjelaskan bagaimana alam semesta itu bisa bergerak, berputar, berjalan. Yudabbirul amra minas samaa'i ilal ardi thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruh thumma ya'ruju ilaihi fi yawmin kana miqdaruhu alfa sanatin mimma ta'uddun
yudabbiru ngopeni ngurusi sapa Allah al-amr ing sekabianing perkara minas samai saking langit ilal ardi maring bumi ya qada qadarnya Allah turunkan pada semua makhluk dari atas ke bumi ketentuannya tsumma ya'ruju maka kari-kari balik apa al-amru ilaihi maring Allah kemudian asar-asarnya ketentuan Allah apakah manusia itu yang sudah dikasih qadar mereka bisa mempraktekkan merealisasikan ketentuan Allah sebagai hamba apa tidak apakah makhluk itu bisa taat tunduk pada perintah-perintah Allah menjauhi larangan-larangan Allah apa tidak ya nanti asar-asar ya perilaku makhluknya akan naik lagi tsumma ya'ruju ilaihi kapan fi yaumin ing dalam sijine saat kana kang ana apa miqdaruhu ya ukurane yaum iku alfasanatin 1000 tahun 1000 tahune saking ukuran di mimma saking barang ta'uduna kang milang-milang sapa sira kabeh nanti perkara perilaku manusia akan di sana akan kembali pada Allah ditunjukkan pada suatu saat di mana sehari itu sama dengan ukuran 1000 tahun dengan ukuran yang kalian hitung sehari pada karo 1000 tahun Masya Allah sehari akhirat Masya Allah ayu dabbiru tegese ngopeni sapa wa amrad dunya ing urusan dunia perkara dunia minas samai temurun saking langit ala ibadi ngatasé hamba-hambane Allah wa yas'udulan bakal munjuk ilaihi maring Allah apa asarul amri asar-asare ya bekas-bekas peninggalane perkara mau ya wa yauti asarul amr iku a'maluhum pira-pira amale menungso as-solihati as-solihatu kang soleh kang bener as-solihatu kang bener kang soleh. Definisi soleh itu adalah man adda huquqallah wa huquqal adami. Yang namanya orang soleh itu orang yang mampu memenuhi hak-hak Bani Adam dan memenuhi hak-haknya Allah dengan siapapun. Ya itu. As-sadiru kang medal apa al-ala muwafaqati dzalikal amri sesuai ngatasé nocoge mengkono-mengkono perkara urusane Allah. Wa inna nuzulal amri karena stune temurune perkara al-amr itu adalah hal yang metafisika qada qadar tapi angger al-khalqu itu berarti benda fisika ya. Ar-ruh ay min amrillah loh ya. Apa suruh amin amrillah artinya hal-hal yang metafisika qadare Allah takdire Allah. Nah temurune qadare Allah mau ketentuan-ketentuan Allah temurun ya temurun wa urujul amali lan wa inna nuzulal amri wa urujal amali lan manjate amal iku fi masafati alfi sanatin ing dalam jarak 1000 tahun mimma saking barang ta'uduna kang milang-milang sapa sira kabeh alaihim ing atase makhluk kabeh menungso ai ala ghairil malaikati ing atase selaine malaikat
artinya dari ketentuan 1000 tahun, ketentuan yang kalian hitung untuk manusia bukan malaikat. Fa inna bainas sama'i wal ardh, krana iku ing dalam antara langit lan bumi, masirata khamsami'ati sanatin, utai perjalanan 500 tahun. Jarak antara langit karo bumi perjalanan 500 tahun. Wayang zilu fi masirati khamsami'ati sanatin, wayang zilu maka temurun apa al amru mau fi masirati khamsami'ati sanatin, ing dalam perjalanan 500 tahun. Wa ya'ruju lan munggah apa al amru mau atau amale menungso fi masirati khamsami'ati sanatin, ing dalam perjalanan 500 tahun. Bahwa maka utawi iku ma baina samawati wal ardh iku miqdaru alfi sanatin, kira-kira ukuran 1000 tahun. Qala Abdurrahman bin Sabit, ndika sapa Imam Abdurrahman bin Sabit, ndika nemengken yudabbiru, ya, ngopeni ngurusi amrod dunia ing perkara dunia, sapa arbaatun wong papat, malaikat papat. Yang ngopeni urusan dunia itu Allah memberikan tugas pada 4 malaikat. Jibrilu, siji Jibril, wa Mikailu lan malaikat Mikail. Jibril ya, Jibril itu kanggo nurunaken wahyu atau ilmu, memberikan irsyad, ya, memberikan petunjuk, maunah. Itu malaikat Jibril. Kalau Jibril hanya tugasnya wahyu tok, Nabi Nuh pragat sing nain ilmu nang menungsa, ya, bahwa ilmu menungsa. Mulane ari ngaji ke sing tetep bukan malaikat Jibril panimbangaken ilmu nang wong lempeng kuwe itu dikono sekali ya sing oleh wong kuwe beneran ya baca kiai-kiai ya. Ari ngaji ke sing tetep nang kono wae. Ya kuwe. Mulane ari wong dagang ke istiqomah. Mikail, ya, sing bagi rezeki. Anak buah arane malaikat Roman. Di Fatihah wae ndak rezeki pun kabeh. Malaikat di Fatihah. Ya sing ngurusi urusan perkara dunia, Allah memberikan tugas maring para malaikat papat. Wa malakul mauti lan malaikat maut Izra, wa Israfilu lan malaikat Israfil sing neo trompet sangka kala kiamat. Alaihim mubiku tetap ingatase para malaikat assalamu utai tambah salam selamatan. Fa amma Jibrilu anapun utai malaikat Jibril iku famuwakkalun, maka diberi tugas diwakilaken birriyahi kelawan ngurusi angin ya, angin. Terus ndi mau wal junudu lan bala tentarane Allah, bala tentarane Allah akeh. Wa ma ya'lamu junudahu illallah, ya, orang ana sing weruh bala tentarane Allah kecuali Allah. Tumbuh-tumbuhan apa itu junud. Babat hutan saenake dewek. Ya, kelemahan undang-undang Indonesia, mengapa di dunia ini sekarang akhirnya apa terjadi suhu gelombang panas masuk ke planet bumi? Karena tumbuh-tumbuhan itu dibabat saenake dewek, saenake. Makanya mestinya harus ada undang-undang, ya, yang diterapkan untuk supaya bumi ke ora panas, ya. Wong nek arep memanfaatkan pohon keras
5 tahun sebelumnya harus tanam pohon yang sejenis, ya kan? Harus tanam pohon yang sejenis, karena pohon itu fungsinya kalau nang gunung, tanah gunung, akar pohon itu selalu mencari sumber air, selalu mencari sumber. Kemudian gunung kayak tanah abang, daya rekatnya itu minim, dia akan mampu merekat ketika kandungan cairannya ada. Kandungan cairan ada itu ketika di atasnya masih banyak dedaunan kan. Angger pohon dibabat, akhirnya musim kemarau serengenge langsung anjok nang lemahnya kering meletak, begitu udan terjadi banjir longsor toh, ya kan? Nah, ekosistem alam harus dijaga dong. Makanya ya, fungsi daun itu untuk memproses karbon dioksida dan karbon monoksida hasil pembakaran fosil, ya, dan dari limbah-limbah kegiatan umat manusia termasuk amonia dan lain sebagainya. Dia berterbangan ke angkasa. Ketika banyak pohon maka akan diproses melalui daun-daunan dengan sinar ungu ultraviolet, akan merubah menjadi oksigen adem tadinya, sehingga karbon monoksida, karbon dioksida tidak menyentuh pada atmosfer bumi dan ozon. Planet bumi itu dilindungi, Allah menciptakan planet bumi ada pelindungnya yang namanya ozon dan atmosfer bumi untuk menyaring molekul-molekul atau bakteri-bakteri dari planet lain, ya, luar angkasa. Barang dibuat, sementara hasil industri panas, rumah kaca dan lain sebagainya, akhirnya robeklah ozon itu, kena karbon dioksida, karbon monoksida, amonia dan lain sebagainya, robek. Menurut pakar astronomi Rusia, saat ini ozon dan atmosfer bumi itu sudah robek seluas benua Australia, sehingga suhu gelombang panas dari planet lain masuk ke planet bumi. Apa akibatnya? Buktinya puncak Everest saljunya meleleh, benua Antartika meleleh, ya toh, debit air laut meningkat, pulau kecil tenggelam. Akhirnya keseimbangan planet bumi itu sudah tidak normal. Suhu gelombang panas sekarang orang genah. Udan es nang Arab Saudi banjiran, sing monen ora tau udan, ya toh. Nang kene sing monen udan rendeng ya jelas. Mulai bulan Semene, ketika rendang di Indonesia sudah jauh, susah diprediksi karena El Nino apa-apa kan. Ada menurut pengamatan BMG, Badan Meteorologi dan Geofisika kan, ya Allah, sudah enggak. Itulah karena kesalahan Musa. Harus ada undang-undang untuk menentukan bagi masyarakat yang mau memanfaatkan pohon keras, mau dimanfaatkan untuk kehidupan umat, maka bagi mereka 5 tahun sebelumnya itu harus menanam pohon yang sejenis, sehingga planet bumi masih adem. Paham? Jangan babat disit baru ditanam, jangan. Sebelum babat nanam dulu pohon yang sejenis gitu loh, baru babat gitu. Bon, Masya Allah, ini mau ayo be. Wa amma Mikail wana bunu malaikat Mikail iku famuwakkalun, maka tugas diwakili, ya, diwakilkan bil qatri kalawan bagi totosan-totosan udan wal ma'ilan tegese udan. Nah, malaikat Jibril sing giring angin, ya. Malaikat Mikail mbagekaken ke sing pandidoni teng pundi Gusti kae nang kana kae kaya kowe. Lamun nang satu wilayah kok udane angel, mungkin nang kono wong dosane akeh. Mungkin wong dosane
akeh. Mulane jare wong pakar fikih nyeluk salat istisqa yaitu pemerintah memberikan pengumuman kokon wong sing pada zalim kagian tobat kowe kan eta sing duwe masalah sengketa njaluk harus saling memaafkan puasa disit 3 dina kaya kowe eta dongane mustajab barang saiki zaman saya kita Masya Allah kemien zaman kemien bupati anane nang gedung pendopo saiki bupati ki nang dibayar apa maning hari malam minggu buka paha tinggi kayak gue kan. Aduh ya wis Masya Allah astagfirullah putih temen alah kowe istighfar sing kacau kowe. Wah, karena puting beliung tapi astagfirullah kaya ikhlas. Ngar istighfar wong deleng kuku kae ora ikhlas kae. Limempan istighfar. Astagfirullahaladzim. Wa amma malakul maut anapun utai malaikat maut iku al muwakkalu kang den diwakili digawe di pamuwakkalun maka iku ditugasi atau diwakili bi qabdil arwahi ing nyabut pira-pira roh makhluk sama wa amma Israfil wa nabun te malaikat Israfil iku malaikat Israfil iku yung zilu nurunake sapa Israfil bil amri ing satu perkara iku trompet alaihim ing atase melarat ing atase makhluk kabeh wa qad qila lan teman-teman istenu ucapaken apa anal arsy sunah arsy iku mawdu'u tadbiri panggonan kanggo merenung kama annama kaya oleh stune barang tunal arsy bangsa liyane arsy iku mawdu'u tafsil tempat kanggo perincian ya kanggo aktivitas. Qala Allah Ta'ala dawu sapa ta'ala tsumma stawa 'alal 'arsy wa ma dunas samawati barang dunas samawati kang saliyane langit iku maudu tasrifi tempat kanggo nasorupaken ketentuane bumi artinya planet bumi kanggo beraktivitas makhluk ya apakah mereka betul-betul taat maring Allah atau enggak. Dzalika 'alimul ghaibi wasyahadatil 'azizur rahim. Nah, bagaimana tafsiran ayat menika insyaallah menjamali wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Waktu kami sebut nama juga apa beda 195 juga kira baris 5 baris sing dhuwur ciro waruyata waruyalan diriwayataken apa hadis hadis ebon alemaning an Zainil Abidin saking Imam Zainul Abidin Ali bin Husain ibn Ali ibn Abi Thalib bin Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu wa an Sa'id ibn Jabir radhiyallahu ta'ala anhu qala ngendika sapa Sa'id kunna ana sapa kami iku inda bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu ana ing sandinge Ibnu Abbas fil masjid
ing dalem sijine masjid bi Thaif kang ana ing dalem daerah Thaif. Ana tegese sun wa akromatulan akromah wa Maimun bin Mahran lan Maimun bin Mahran wa Abul Aliyah lan Abul Aliyah wa ghairuhum lan liyane kabeh ridwanullahi alaihim ajmain. Sa'ida tumatakan manjat munjuk sapa al muadzinu kang tukang adzan faqala maka ucap sapa muadzin Allahu akbar adzan para sahabat lagi nang masjid nang Thaif tumatakan enak jawab adzan. Fabaka maka nangis sapa Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma. Tiba-tiba Ibnu Abbas nangis. Hatta balla sehingga teles apa ridauhu selendange Ibnu Abbas. Wan tafakhat lan dadi berkeringat apa audajuhu undake Ibnu Abbas wahmarrat lan dadi abang apa ainahu mata lorone Ibnu Abbas. Subhanallah. Jeblak apa? Oh ya. Ana sing kontrak sama aku. Kayak jetong cuma di dalam. Disirat jetong. Ana sing kontrak apa? Wes, jangan sil opo, jangan sil opo. Jangan sil. Oh, ini mau panjangkan ini. La ilaha illallah. Faqala maka takon lahu maring Ibnu Abbas sapa Abul Aliyah ya bena ammi Rasulillah putrane pamane Rasul mahadzal buka mai kopo hadzal buka utawi iki nangis wa malani kopo hadzal jaz'u utawi iki istilah guguk-guguk kon bisa nangis guguk apa masalah. Wa inna maka sedune kami kunas mau midanget sapa kami al adzana ing adzan. Wala nabki tetapi ora nangis sapa kami. Babakaina maka nangis sapa kami dibuka ika krana nangis panjenengan. Para bature sahabat bature kaget. Dan ini itu malah Ibnu Abbas nangis anu hadan sampai suka selendang kalau nak sorban simpi kalau makan terus pundak terus mata abang nangis sampean kadang nangis bubu nyokrumu ada tapi nyok orang nangis aku nangisnya karena ndeleng sampai nangis. Akhirnya Ibnu Abbas jawab, qala jawab sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Law ya'lamun nasu ma yaqulul muadzin mastarahu wala namu. Law ya'lamu lamun tangawruhi sapa annasu sakabehane manungsa. Ma ing barang yaqulu kang apa nalika ngucap sapa al muadzin wong kang azan mastarahu maka ora bisa istirahat sapa menungsa wala namu lan tegese ora bisa bakal turu sapa menungsa. Waqila makati ucapaken lahu maring Ibnu Abbas apa akhbirna coba ngabaraken panjenengan ing kami
Apa yaqulu ngucap sapa al muadzin wong kang adzan. Qala jawab sapa Ibnu Abbas, idza qala tatkalane ngucap sapa al muadzinu wong kang tukang adzan Allahu akbar yaqulu maka dawuh sapa Allah ya masyaghilu wong kang pada sibuk tafarrahu pada istirahat sira lil adzan krana adzan ya warihu lan padha istirahat sira kabeh li abdani istirahataken maring pira-pira awake ya wa tuqaddimu lan dinginaken sira kabeh ila khairi amalikum maring luwih bagus-bagus amal sira kabeh. Bisane aku nangis kenalika wong adzan ngucap Allahu akbar ke Gusti Allah ngelingaken wong sing pada sibuk leren-leren ana adzan ana sing jokong ana sing tani ana liren istirahat tetena sira maring awake sira tuli ndinginaken kanggo nglakoni amal sing bagus kanggo kon kabeh kaya apa wa idza qala lan tatkala ngucap sapa al muadzinu wong kang adzan Allahu akbar ndisimo asyhadu an la ilaha illallah ya Allah ada ngomong nalika tukang adzan ngucap asyhadu an la ilaha illallah yaqulu maka pada ngucap dawuh sapa asyhada pada nyeksekaken sapa jami'u man sakabehane makhluk fis samawati kang ana ing dalem pira-pira langit waman lan wong fil ardi kang ana ing dalem bumi minal khalaiqi saking sakabehane makhluk ya liyashhada liyushhida drapan nyaksekaken sapa man li krana isun indallah ana ing sadenge Allah yaumal qiyamati besok nang dina kiamat anni setune sediku qadda'autukum teman-teman wis ngundang sapa pun ing sira kabeh nalika muadzin ke adzan asyhadu an la ilaha illallah niku Gusti Allah sakabehane makhluk sing ana nang langit bumi kabeh makhluk kabeh kowe padha nyeksekaken maring isun nyekseni engko nang Gusti Allah nang sandinge Allah pada hari kiamat bahwa nyong wis ngundang kon kabeh dene ora gelem pada kaya bonggan wa idza qala asyhadu anna muhammadar rasulullah Asidawan ke hadis ngajang wali mawang kesal aku nek wa alam syawab al-fatihah ngajang wali diwakan aduh kesal teman mati sirap di kiha apa kia